Tika havar along BJP mass joining program kepadoponji aphan chesik chedangtang-etlo. Lasonsi non malom prekjam aparty atum chimitme pinpen mei kedo asonsi BJP aparty atum penta dode sangse pen mei padoponbom molo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong along non kevangji niphai 14 Jakhong achiklo Rongkhang constituency keparlo Tika havar arat atum chingrumpet pen penang arat atum APHLC aparty pen che-o pen BJP aparty along kachepa-okdunji amei kepadoponji amei along kethe keding kedo-an atum sitame nangchetongdunpet nangji puta Angpong Ingti Kathar pen chiningri padopon. Lapen thu Angpong Ingti Kathar pen lamthe kepaklangpon ke Tika havar along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kechengsi nangkahumriji along kadokave Tika arat kedo-an atum sitame chetongdunpet pen bangso amei alir alon pidunpet nang puta chiningri padopon. News Desk Report, News Headlines 24/7. Aphrangsi media korte dak neli hem an nangkahumri pen kevang apot nangphan kurang chorolo. Lasi non nangli nangkarju alam aputhak ke pu henlo, nelitum 14 mane penap lo CEM itum kachinghon amei CEM sir Tuliram Ronghang penap dak program thepi mane first time lo Tika arong kevang. Alang dak Tika arong aphan isi akimi katheklong ma kerapji pu aning kehang pensi penap Tika arong vangpo. Lapen laso meeting along kachetongdunji lake bang 100 abat, mate bang 200 bak doji. Lapen joining loksi bang 2300 doji. La-an aphan chesik chedanglo. Lapen KCS pen punon alangphan kangthum karne. Lapen bike rally youth atum anta chesik chedangbomlo. Lapen dak program mesen pen chunji pusi nelitum kadokave ta dak Tika arat, Tika local committee pen pusitame rong tebok terai pen anta botor bokan anta nangmedunji pusi ningthe lapen. Lalo alam abang ke, athe mane Tika right wings lapen Tika left wings ta kedamtang ke APHLC si hailo, lake ahoklo. Lapen Tika right wings along abang ke ningkan thom ke APHLC si hailo. Sitame non kevangji MLA election pen abang ke dak Tika along pen abang ke BJP si haivekpo. Athe mane Tika APHLC a youth a president ladak neli RA alongsi kangnilo. Kedamtang ke lata APHLC si kejok abanglo. Sita non kevangji MLA election pen ke alangli ta BJP si jokpo. Laso alogot dak nelitum bang 150, 200 APHLC keklem bangphu bangphi atum aphan anta nelitum along BJP along chevan laplo, lapen penap CEM sir angno si kadokave ta surrender po, lapen BJP aphutup chikupdunpo. Lapen choningrilo, itum BJP kachinghon arat kedo atum an aphan ta, dak Socheng punon, Rongkhang punon, Bithung punon, ama, lapen dak itum BJP kachinghon aparty atum an sitame penap dak MAC sir, itum Longmison Bey sir, kachinghon sir. Lapen dak kadokave an seta la BJP chinghon atum ta nangchetongdun-etji aphansi choningrilo, lapen laso a-program pathe pame pen kapachunponji aphansi kadokave ta rat atum ta nangchetongdunji pusi nening the lapen kroilo.